manusia materi. Kok nanti Allah separuh kapadana. Kok nan menjamui Allah tulung tibo. Kami silakan anak dari Jumlah mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim untuk melangkahkan kaki. Langkah panamo sigan jual lalai. Biar bain sui katibo jual. Lamun dinanti kini lah sampai. Tibo marapulai jo anak darah. Lah tara candu hari. Lah tanpa cahaya bintang. Lah sana rasa